Ti Masakbayan. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti makalawas a serietayo a napauluan, Dakes a Tarigagay. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Simmangpet kadin ni Ivy nga anakta, baket? Apay aya nga ibagam nga anakta, ket anak met ni Cristel daydiay nga ubing? Sst! Ta ngiwatmo. Amangan no adda makangngeg kenka, ket maduktalanda nga insukatta idi naggiddankayo a naganak ken ni Cristel idiay ospital. Maibutaktak laeng daydiay a palimed no agsao ti kasabwatta idi a janitor ti ospital. Awanen ditoy daydiay a janitor. Nataysan. Nalipatam sa met nga ammo ni Amira ti palimedta, ti inserrekmo a katulong ni Cristel. Awan parikut ken ni Amira. Napudno kaniak daydiay a gayyemko. Apay nga idiay pay balay ni Cristel ti nangiserrekam kenkuana? Tapno isu ti pannakamatata idiay dakkel a balay. Tapno ibagana ti amin a mapaspasamak iti pudno nga anakta a ni Chloe. Diak kayat ti maris ti kurtina ken abbong ti kama idiay siledko. Sukatem! Apay kadi a saanmo a kayat? Napintas met ti marisna ti kunak. Napintas siguro iti kas kenka a baket. Ngem diak kayat. Ay, ania kadi a maris ti kayatmo, senyorita? Mangpilika iti naraniag a maris. Saan ket a ti nalitem. Saanak a baket tapno kasdiay ti maris ti kuartok. Ala ngarud ta innak sukatan, senyorita. Darasem, ta kayatkon ti aginana. Wen, senyorita. Ay, nagalas ket ti ugali ti anak ti gayyemko a ni Mia. Kasano ngata met ti pudno nga anak ni Madam Cristel nga adda iti poder ni Mia? Imbag ta simmangpetkan. Nakasakdoka kadin iti pagdigosko? Diay pay pagluto ti sinakdok, nanang. Agsubliak a sumakdo no makalutoak. Agawaam ta maladawak idiay pagkankantaak a club. Wen, nanang, mabiit laeng. Ivy, inka man gumatang iti sigarilio. Darasem. Mabiit laeng ta aglutlutoak pay, tatang. Inka ketdin, ta awan ti sigarilio. Saanka manen nga agpambar? Diak pay nakasakdo iti digos ni nanang. Awan ti adu a pambar. Mapankan no dimo kayat a masipatka. Sige. Wen, tatang. Mapanakon. Apay ngata a diak madisiplinaan diay anakta? Adu ti madi a kababalinna. Dayta met ngarud ti parikutko. Nakurang iti respeto ken ipilitna amin a kayatna. Kanayonko met a bagbagaan. Ngem kagurana ti mabagaan. Saan a maanawa iti madi nga ugalina. Awan met ti kasdiay kadagiti kakabsatko. Natulnogkami met amin. Uray dakami met nga agkakabsat. Awan met ti bastos. Ngem uray no kasta, dita mauma a mangbagbaga kenkuana. Ania pay ngay no di kasta? Pagrebbenganta ti mamagbaliw kenkuana. Husto ta nagkitata ditoy tiendaan. Kumusta ni Chloe idiay dakkel a balay? Nasayaat met. Kanayon a bagbagaan da Madam Cristel ngem madi latta met ti kababalinna. Saan a kasta ti kayatko a maammuan. No it-itedda met laeng amin a kasapulanna. Ay, wen, agbibiag a kasla baknang. Kasano met ti ubing ngay nga adda iti podermo? It-itedmo kadi met amin a kasapulanna? Nambarak. Saanko met nga anak. Kayatmo a sawen, saanmo nga ibilbilang nga anak? Ay, saanmon a damagen. Isu nga inserrekka idiay a balay a kas katulong tapno maasikasom a naimbag ni Chloe. As-asikasuek met, ngem no maminsan, aglablabes met. Dimo man ibagbaga ti kasta. Siak ti nangirekomenda kenka idiay a balay. Masapul nga aramidem ti trabahom. Ar-aramidek met. Rumbeng laeng. Ta no saan, ammomon ti aramidek kenka. Ha? Am-ammonak, Amira. Ha? Ditakan. Nagdakes ket ti gayyemko. Gapu iti ayatna a nasayaat ti masakbayan ti anakna, nangtulag iti kasabbuatna iti ospital a nangisukat iti anakna, iti anak ti kinagiddanna a naganak a ni Madam Cristel. Nagsabatkami ken ni Amira idiay tiendaan. Mayat kano ti sasaaden ni Chloe nga anakta idiay dakkel a balay. Madamagko man gayam. Ania ti kangrunaan a makagapu no apay a dakkel ti guram ken ni Cristel? Adu ti kagurak iti daydiay a Cristel. Inatiwnak iti adu a banag. Mangibagaka man ngarud no ania la unay ti kaguram kenkuana. No apay nga isu pay a baknang ti nagbalin a valedictorian. No siak koma, libre koma met ti panagadalko idi iti kolehio. Ita, diak nagkolehio, ta awan pagadalko. Mabalinmo met koma ti nagkolehio idi nakaurnongka iti pagadalmo. Saan la dayta. Crush ko idi ni Jake ta baknang, ngem isu manen ti nangagaw iti ay-ayatek. Kayatmo a sawen ni Jake ti ay-ayatem? Idi daydiay, ngem inayatka met nga uray saanka a baknang. Impagarupmo a baknangak, ta impakitak kenka ti inabakko iti sugal. Wen ngarud, kunak no baknangka, ngem saan met gayam. Papa, naumaakon iti TV idiay kuartok. Pati diay katrek. Kayatko, diay king size a napuskol ti kutsonna. Ania pay laeng ti sapulem iti katrim aya, iha? Maymaysam met iti kuartom. Papa, nakaorderakon iti online. Bayadanyo no mai-deliver ditoy. Ay, apay a nag-orderka a dimo painyuman kaniak, iha? Isu ngarud nga ibagbagakon. Basta, nalpasen nga inyorderko. No diyo kayat, agpasugnodak, agtalawak. Ania ka la ketdin aya, iha? Saan koma met a dayta agtalaw ti kanayonmo nga ibaga. No diyo tungpalen ti kayatko, talaga nga aramidek dayta. Ala, ala, ala. Sige, matungpal ti kayatmo. Tungpalenyo met la gayam, ngem adu pay laeng a sermonyo. Kitaenyo ti grades ko, oh, Nanang. Nagngangato. Saanko pay a masango a kitaen. Ay, wen gayam, nalaingka kadi nga agkanta? Agkanta? Awan essemko nga agkanta, Nanang. Kaykayatko ti agripaso kadagiti leksionko. Ay na, isunto met laeng a dika makapagtuloy iti kolehio, ta awan kuarta a pagadalmo. Agtuloyak koma nga agadal a, Nanang. Kayatko ti makaturpos iti kolehio. Ha? Agyamanka ketdi a, ta pagadalenka pay iti high school. No adda la koma dakkel a kuarta, ket idiayka koma pagad-adalan ni Chloe, tapno makitam no nalaing wenno saan. Chloe? Diay kadi maarte nga agad-adal iti pribado a pagadalan iti asideg ti pagad-adalanmi? Apay a maarte a kunam? Dika man agsasao iti maibusor kenkuana? Kanayon nga itulod ti kotse. Ngem nagalas kano met ti ugalina. Adu ti masuron kenkuana. Kasano koma nga ammom? Adu ti gayyemko iti pagad-adalanna, Nanang. Ibagbagada kaniak a maarte kano, soberbiada kano. Apay a nakamisuotka? Ania kadi ti parikut? Agsaganaka, ta madamdama, sikan ti agkanta. Masuronak iti imbaga ni Ivy nga adu kano ti masuron ken ni Chloe idiay pagadalanda. Apay koma a kasuronda? Apalanda kadi ti kinabaknangna? Nalabit a kasta. No saan koma a nangina idiay pagad-adalanna, idiay koma nga agadal ni Ivy, tapno makitana amin a mapasamak iti anakko idiay. Sayang laeng ti pagmatrikulana idiay. Imbag idiay pagad-adalanna ta libre. Pampubliko a pagadalan. Padasekto man ti mapan idiay asideg ti pagadalanda, tapno makitak man met ti anakko. Intanto iti kantin iti asideg ti gate ti pagadalan a pangitultulodan ti driverda. Adda itan ti kotse a mangitultulod ken ni Chloe iti pagadalan. Umasidegta iti gate tapno makitata ti anakta. O, sige. Iyawatmo man ti bagko, sika a driver? Saanka nga agbayagbayag. Adda ita, ma'am. Hello, napintas a balasang. Ha? Asinoka? Saanka nga am-ammo? Siak ni Mia. Isu met ni Juancho, ti asawak. Awan ti am-ammok nga agnagan iti Mia ken Juancho. Dikay mangsinga ta umunegak iti gate. Aglisikayo! Ne. Immunegen iti gate. Dinata inkankano. Gapu ta dinata pay am-ammo ti anakta. Agbaliwto. Nanang, ayan ti balonko ta mapanakon idiay pagadalan? Awan kuarta. Uray sumardengkan nga agadal. Diak kayat ti sumardeng, Nanang. Sayang no diak ituloy. Mapagtuloymo ngarud ti bagbagim ket awan ngarud kuartak. Magmagnaakon a mapan idiay pagadalan, Nanang. Mabalinmo met gayam ti magna. Apay a dumawatka pay laeng iti kuarta, ha? Sige, Nanang. Innakon. Amangan ngamin no maladawak. Iyalaannak pay iti danum ta makain-inumak. Darasem! Apay a kasdiay da Nanang kaniak? Sipud ubingak, diak pay narikna ti panangipategda kaniak. Anakdak ngata? Wenno inampondak laeng? No inampondak laeng, asino ngarud ti pudno a dadakkelko? Pudno ngata ti atapko a saandak nga anak da Nanang? Apay a kanayonka a naliday, Ivy? Mabalin kadi nga ibagam kaniak ti parikutmo? Parikut ti pamiliami daytoy, Dave. Apay, nagsina dagiti dadakkelmo? Saan. Ngem diak marikna ti panangipateg da nanangko kaniak. Ha? Ibaga pay ni nanangko a saanak kanon nga agtuloy iti kolehio. Ay, sayang a, no saanka nga agtuloy. Sika pay met ngarud ti kalaingan iti klasetayo. Parikutko ti aramatek inton agkolehioak. Ala, bay-am. Ibagak ken ni Daddy. Alaendakanto a maysa kadagiti working student iti unibersidad nga ayanna. Tapno agtuloyka met laeng, Ivy. Ay, agpayso kadi? Pangaasim man, Dave. Tulongannak. Awan namnamaek kada tatang ken nanang. Apay a pumanagnaka iti salas, ket adda pampanunotek? Ay, agdaldalusak, senyorita. Ania aya ti pampanunotem? No ibagak kenka, masungbatam ngata ti damagek? Kasano nga ammok ket dimo pay met imbaga? Am-ammom kadi no asino dagidiay agnagan iti Mia ken Juancho? Ania? Mia ken Juancho, kunam? Tulengka kadi? Siguro, am-ammom dagidiay. Hustoak kadi? Ay, saanak pay a sigurado no ammok wenno saan. Apay ngarud a nasdaawka idi imbagak? Ay, kua? Kasla nangnangngegko ngamin dayta a nagnagan. Ammo a no isuda ti dakdakamatem. Pumanawka man laengen ditoy. Awan serbim. Dimo met la gayam masungbatan ti damdamagek. Amira, Mia, Juancho! Nakalutoka kadin? Ay, ania diay imbalikaskon? Apay da Mia ken Juancho? Ay, isuda ti pampanunotek itay nagsaoka, isu a naibalikasko ti naganda, madam. Kapin-anom gayam ni Mia? Isu ti nangirekomenda kenka ditoy balay a kas katulongko. Ay, medyo adayo met ketdin, madam. Ngem aggayyemkami ngamin. Oh, kumustada met ngata itan? Agpadakamin sa met nga agmaymaysa ti anakmi. Nasaona idi nagkitakami idi. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti makalawas a serietayo a napauluan, Dakes a Tarigagay. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero Nalica, ken iti met direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Napalabas, nadungngo da Cristel ken Jake iti impagarupda nga anakda a ni Chloe. Sigud nga agkaadalan da Mia ken Cristel. Adu dagiti banag nga inap-apalan ni Mia ken ni Cristel. Linagip met da Mia ken Juancho ti napalabas idi maladaga da Ivy ken Chloe. Agapu iti dakes a tarigagay, pinagsinnukat da Mia ken ti kasabbuatna ti name tag dagiti maladaga iti ospital a saan nga ammo ni Cristel. Inaramid ni Mia daytoy tapno ti anakna ti mairanud iti kinabaknang da Cristel. Ita, gagayyem, denggenyo ti tuloy ti makalawas a serietayo a napauluan, Dakes a Tarigagay, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Medyo adayo met ketdin, madam. Ngem aggayyemkami ngamin. Kumustada met ngata itan? Agpadakamin sa met a maymaysa laeng ti anakna. Nasaona idi nagkitakami idi. Ay, wen, madam. Maysa met ti anak da Mia ken Juancho. Pagad-adalan ngata met ti anakda? Iti pampubliko a pagadalan, madam. Idinto ta ni Chloe nga anakyo ket iti pribado a pagadalan. Adda la parikutko ken ni Chloe. Adda kapkapsutna iti pagadalan. Idinto ta kanayon a siak ti kalaingan idi siak ti agad-adal. Nalaing met diay anakda, madam. Amangan no valedictorian inton aggraduarda. Kasta kadi? Imbag man? Nagrigat ti agripaso iti leksion. Agsardengak sen nga agadal, Mama. Kasano nga ammomto nga imanehar ti negosio no dika met agadal, iha? Ipamanehartayo iti sabali a, Mama. No madlaw ti mabayadan a mangimanehar nga awan ti ammom, lukuendaka. Ibagada a bankrupt, uray no isuda ti mangbankrupt iti negosio. Apay ngamin a saanak a nalaing? Oh, nalaingkami met a dua ken ni Papam idi dakami ti agad-adal. Ngem, apay a saanak nga immala kadakayo? Anusam latta ti agripaso, anakko. Kaasi ti awan adalna. Asino pay ti mangimanehar iti negosio no awankamin? Nalaing koma nga agkanta met ni Ivy, ta pagkantaenta iti club. Wenno saan, pagsalaek sa. Nalaing kadi nga agsala? Agpraktis koma ngarud nga agsala tapno pagsalaenta. Mayat sa nga agpayso no agsursuro nga agsala. Ibagak man gayam kenkuana inton sumangpet. Ngem data ti mangala iti sueldona no agsala. Wen a. Apay nga ita laeng a nalagipta daytoy? Suroanta nga agsala ti danga. Ngem, Amangan no dina met kayat ti agsala. Saan a ti kayatna ti masurot. Naturturayta pay laeng ngem isu. Dave, naibagam kadi ken ni Dadim ti maipapan iti panag-working student ko? Wen, imbagak. Ken naibagak a sika ti kalaingan iti pagadalantayo. Matulongannak kadi ni Dadim? Wen kano. Iti library ti pagyanam. Tumulongka idiay library ti pagadalan. Ay, agyamanak. Sapay koma ta agadalak met laeng. No kano sika ti makaala iti umuna a pammadayaw, free tuition ka kano. Adda pay allowance mo no agtrabahoka iti library. Ikagumaak ti makaala iti umuna a pammadayaw. Talaga a kayatko ti makaadal. Wen a, ta sayang ti kinalaingmo. Ay, wen gayam, sabaliak man ti saritaan. Ania ngay ti trabaho ni nanang ken tatangmo? Singer iti club ni nanang. Bouncer met ni tatang. Singer ken bouncer? Wen, ngem naranggasda kaniak. Ha? Adda atapko a saandak a pudno nga anak. Amangan no ampondaka. No saanta koma nga anak ni Chloe, sumukoak koman. Adu nga agpayso dagiti ugalina a makapadismaya. Uray kadi sika, ket maupayka no dadduma. Diak ilibak dayta, Cristel. Ngem, saan a rumbeng a sumukota. Dayta ngarud ket, anakta ni Chloe. Isu nga anusanta nga isuro tapno mabaliwan ti madi a kababalinna. Husto ti nakunam, Cristel. Ngem, kasla awan ti pagbaliwanna. Ta saan a nakaramraman iti uray ania a nasakit. Ipilitna amin a kayatna. Malidayanak no kasdiay a bagbagaak, ngem dinak met italtalek. Oh, ania ngata ti masakbayanna? Ta dina met ammo a dumngeg iti patigmaan. Dayta ti rigatna no ti anak ket saan a dumngeg. Talaga a sukir ni Chloe. Ti kayatna ket maited amin dagiti kiddawenna. Nasayaat ta addakan, sika, babai. Agpraktiska man ketdi nga agsala. Ta dakkel ti sueldo ti agsala idiay club. Ania? Ay, nanang, awan arapaapko nga agsala iti club. Kayatko ti makaadal. Saan kadi nga imbagak nga awan pagadalmo? Adda ngarud mangtulong kaniak, nanang. Ha? Kasano koma? Pagadalennaka dayta ibagbagam? No la ket siak ti makagun-od iti umuna a pammadayaw, awan bayadak iti pagadalan. Ken agtrabahoak iti library tapno adda allowance ko. Adal, adal! Imbag koma no pakairanudanmi dayta adal nga ibagbagam. Diyo kadi kayat a makaturposak, nanang? Siakto ti sarikedkedyo no nakapsutkayton. Ngem mabayag pay dayta, mano pay a tawen. No agsalaka, addan kuarta a dagus. Pangaasiyo koma, nanang. Kuno sadiak ammo ti agsala. Saan a bali ta agtrabahoak met ditoy balay. Trabahok amin. Ne, nalidayka manen, Ivy. Ania manen ti parikutmo? Pilitennak ni nanang nga agsala iti club. Pulos a diak kayat ti agsala idiay. Iti dayta nga inaramid ni nanangmo, amangan no pudno a dinaka anak. Pagkunam a dinak anak ni nanangko. Ti ina, dina kayat a maisagmak ti anakna. Ngem ni nanangmo, isu met ti mangisagmak kenka, gapu laeng iti kuarta. Agpayson sa ti kunam. Diak pay pulos narikna ti panangipategda kaniak. Awan kadi ti ammom a kabagiam a mabalinmo a pagkamangan? Diak nagdamdamag. Ta agungetda a dagus no adda damagek kadakuada. Kanayonda a nakaturog no addada idiay balay. Siak ti para trabaho idiay balaymi. Kaasika met ngarud no kasta. Awan klaseyo ita. Papanam kadi? Apay a damagem? Siak ti amo, ket katulongka laeng. Tapno ammok ti ibagak no damagen da madam ti napanam a. Aglisika. Ay. Ta magnaak. Saanka nga agmattider dita. Ditaka man laengen. Ay, ania ngay ti ibagak kada ma'am a napanam? Basta innak agpasiar. Awan ti masnop a papananmi kadagiti babarkadak. Ania ngay ti oras a sumangpetka, senyorita? Sumangpetak no kaykayatko. Diak ammo no ania nga oras. Agsala kadi met laeng ni Ivy. Isu pay ti masueldona. Kinasaritak ti danga. Ngem dina ket kayaten. Ay, saan a ti kayatna ti masurot a. Agadal ti kayatna. Nakunana nga inton lakay ken baketna, isu kano ti agbalin a sarikedkedta. Adda met ketdi kalinteganna a. Ngem no nataengantanto, kayat kadi pay ni Ivy ti mangasikaso kadata? Bay-am, ta kasaritakto manen. Imbag ta nagsarakta manen ditoy tiendaan. Ania ti baro a maipadamagmo? Madi latta ti kababalin ni Chloe. Madisdismaya payen ni Madam Cristel. Ania ti kayatmo a sawen iti madisdismaya? Nangngegko ti saritaanda nga uray bagbagaanda kano, ket saanna kano nga ammo ti dumngeg iti pammagbaga. Ngem it-itedda met la amin dagiti kidkiddawenna? Itedda amin. Saanda met nga im-imutan. Ngem aglablabes a talaga ni Senyorita Chloe. Ha? Pagkunaam met nga aglablabes? Ipilitna amin a kayatna. Kas koma itay pimmanaw. Dinamagko no papananna tapno ammok no ania ti ibagak kada Madam Cristel. Papananna kano? Awan kano met ti masnop a papananna. Pimmanaw lattan a dina imbaga ti papananna. Ay, ala, itedko kenka ti cellphone number ko. Ibagam kaniak no sumangpet. Napanan ni Chloe. Malemen ngem awan pay. Damdamagek itay ngem dina met ibaga, sir. Awan kano ti masnop a papananna. Apay, asino ti kaduana? Dina met imbaga, sir. Kinasuronnak pay idi nagdamagak kenkuana. Ay, talaga a natangkenen ti ulona daydiay nga ubing. Ay, nakaro nga agpayso ni Senyorita Chloe, sir. Immala ken ni Mia nga inana. Aniat kunam? Ay, kua, sir. Ti kunak, asino ngata ti immalaanna ket nasingpetkayo met ken ni Madam Cristel? Hello? Nakaawagka met. Rabrabiin. Adda kadin ni Chloe? Ay, awan pay, isu a makapungpungtot ni sir. Apay ngamin a dimo dinamag a naimbag no papananna? Dinamagko ngarud ngem dina ibaga. Adda ngem insulsulpeng ni Senyorita Chloe. Dika man agsao iti kasta. Awanka dita no saanka nga inrekomenda. Ay, ladingitek. Ngem makitkitak met ngamin a nasingpet da madam. Ngem diay anakmo ti, ay, diak ammo no apay a kasdiay. Uston! Awanka dita no saan a gapu ken ni Chloe. Wen met ketdi. Ngem makitkitak a saan a rumbeng ti mapaspasamak. Ni ketdi Chloe ti asikasuem dita. Dimo baybay-an. Sige, ta ne, kasla adda umay ditoy ayanko. Bye! Unay la ketdin ni Chloe. Pagdandanaganna ti tao. Adda met cellphone-na. Apay a di umawag man laeng wenno ag-text? Sa pay rabiin. Napnapananna ngatan. Ay, saan met ngarud a mabalin nga i-report iti pulis. Ta nabiit pay met nga awan. Dumakdakkel, ngem ad-adda met a sumulsulpeng. Kasdiay ti tao a kanayon a mapampanuy-nuyan iti kayatna. Ay. Alangan met a saktan wenno saktam. Amangan no ad-adda nga agrebelde. Pangsapsapulantan nga iti daydiay nga ubing. Ania ti madamag? Adda kadi ni Chloe? Ay, awan kano pay ngarud. Makapungtot kano ni Jake, kuna ni Amira. Saan nga agkamkamali a mangdangran ken ni Chloe? No pagaramidanda iti saan a nasayaat ni Chloe, pagikaruek met ni Ivy. La ketdi. Ti anakda ti balsenta no saktanda ni Chloe. Imbagak ken ni Amira nga umawag, no kasano. Orasen, tapno sika ti kumanta. Dikan agmisuot. Ay, imbag la ketdin. Ta no adu ti agpalakpak no kasta nga agkantaak, makisayan ti parikutko. Isu ngarud nga inka kumantan, tapno saan a nakunes ta rupam. Ania't orasen? Apay nga itaka laeng? Iti balay ti barkadak, Papa. Nagkasangay ngamin. Nabartekka pay. Apay, aramid kadi ti limpio a babai ti agbartek sa agawid iti 10 oras ti rabii? Ita laeng met, Papa. Iparityo kadi nga agragsakak met sagpaminsan? Iti 10 oras ti rabii? Pagdandanagem ti tao. Apay a dika man la immawag? Kasano nga umawagak? Ket madama ti happy-happy. Saan nga umno dayta a rasonmo. Ala, inka maturog. Ta agsaritata idi nalapat inton bigat. Maturog ti maturog. Iparityo ketdi a mapanak iti balay dagiti babarkadak. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti makalawas a serietayo a napauluan, Dakes a Tarigagay. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero Nalica, ken iti met direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nasingpet ken nasaririt ni Ivy iti sidong da Mia ken Juancho. Idinto ta sadut nga agadal ken madi ti kababalin ni Chloe iti sidong da Cristel ken Jake. Gapu iti kinaranggas da Mia, inatap ni Ivy a saan nga isuda ti pudpudno a dadakkelna. Kabayatanna, maup-upay da Cristel ken Jake gapu iti ugali ni Chloe. Iti maysa nga aldaw, rabiin ngem awan pay laeng ni Chloe. Bueno, papagayam, denggenyo ti tuloy ti makalawas a serietayo a napauluan, Dakes a Tarigagay. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Kasano nga umawagak ket madama ti happy-happy? Saan nga umno dayta a rasonmo. Ala, inka maturogen. Ta agsaritata iti nalapat inton bigat. Maturog ti maturog. Iparityo ketdin a mapanak iti balay dagiti babarkadak. Saankan a sumungbat ta amangan no makaramanka. Aglablabeskan. Sige, mapanakon. Saanen a maulit daytoy a panagawidmo iti 10 oras ti rabii. Babaika pay met ngarud. Kasano no adda dakes a mapasamak kenka? Diak kayat ti panagunget ni Papa iti rabii. Agtalawak man ketdi. Mapanak iti balay ti gayyemko. Bay-ak nga agdanagda a mangsapul kaniak. Kitaek man no dida agdanag no awanak. In-inayadek ti pumanaw. Apay dayta bag? Papanam, senyorita? Shh! Agtalnaka no dimo kayat a saktanka. Ay, ibagam no sadino ti papanam. Amangan no agunget kaniak ti inam. Ulitem man ti imbagam. Ina, kunam? Ay, mamam ti kayatko a sawen. Sigurado la ketdi a sapulennaka kaniak. Aglisika ketdi dita dalan. Bay-am nga agbirokda. Apay gamin nga inungtandak? Sir! Madam! Agriingkayo! Pimmanaw ni Senyorita Chloe! Ania ti kinunam, manang? Pimmanaw ni Chloe? Wen, sir. Igawgawidko ngem dinak intaltalek. Ala, ta awagak amin a koneksionko. Ta ma-disable ti credit card, ATM, ken amin a mabalinna a pangiruaran iti kuarta. Kasanon no agbisin? Saan a siak ti karkariten daydiay nga ubing. No pimmanaw, di ammona ti pagawidanna. Unayen ni Chloe. Agaramid iti saan a nasayaat. Ngem isu pay ti agpasugnod. Ay, sakit ti ulo ti ipapaayna. Napannak kelen. Ngem kitaek man ti laingna. Hello, Mia. Adda napateg nga ibagak. Adda kadin ni Chloe? Simmangpet idi rabii a nabartek. Pinagungtan ni Sir. Imbagana nga agsaritada koma ita a bigat. Nagsaritada kadin? Sinapsapana ti pimmanaw. Dina kayat ti pabagbagaan. Ket, ania ti inaramid dagiti agassawa? Nasuron ni Sir, ket impa-disable na amin a mabalin a pangiruaran ni Chloe iti kuarta. Kasanon no awan kuartana? Inaramid ni Sir a tapno agawid. Iyawagmo manen kaniak no agawid ni Chloe. Agawid siguro no awan kuartana. Wen, Mia. Dandanitayo nagturpos. Sigurado a sika ti makaala iti kaunaan a pammadayaw, Ivy. Sapay koma ta kasta, a. Talaga nga inkagumaak ti amin. Ket babaen iti tulong ni Dadim, makapagtuloyak iti kolehio. Agpadata iti kurso. Isu nga agkaklaseta. Tapno isuronakto no adda diak ammo. Aggiddantanto nga ag-enroll tapno agpadata iti oras ken subject. Saanak unay a marigatan ta addaka a kaduak. Uray siak ket agyanak met iti library tapno agkaduata. Agpadatanto ngarud a librarian. Dayta met ti imbaga ni Daddy. Agkasapulan kano ti unibersidad iti librarian. Ay, agyamanak unay iti tulongmo, Dave. Inaramidko dagitoy, ta saan la a gayyem ti pangibilbilangak kenka. Napategka iti biagko. Ania? Dimo i-chat-chat wenno awagan ni Chloe. Impaayta kenkuana amin a masapsapulna. Ania pay la ti kurang? Awan met siguro ti dakes a mapasamak kenkuana. Ta apay a saanak nga agdanag unay? Uray siak met, kasta ti mariknak. Diak met unay madanagan. Isu nga awan basolta iti ipapanawna. Ngem, kasanon no saanen nga agsubli? Pangalaanna nga iti gastusenna. Gastador nga ubing. Mano laeng nga aldaw, adun ti mabawas iti credit card-na. Impaayta met amin a pagsayaatanna. Ngem, apay a kastoy ti isubadna? Ikkak iti pagnakmanna. Isu ti pimmanaw. Diak pinapanaw. Isu nga ammona met ti pagsubliannan. Ala, agrubbuatta ketdin ta intan idiay opisina ti negosiota. Hello, Amira. Ania ti ar-aramiden dagiti agassawa dita? Napanda kadi nagbirok? Napanda iti opisina. Nangngegko ti saritaanda. Ania ti saritaanda? Isu kano ti pimmanaw a dida met pinapanaw. Ammona kano met ti pagsublianna. Saanda kadi a madanagan? Nangngegko a kuna ni Madam Cristel nga awan dakes kano a mapasamakna, ta apay kano nga awan met dadanaganda. Apay koma nga awan dadanaganda? Uray ni Sir, kasta met ti kunana. Gapu ngata a, ta saanda nga anak ni Ma'am Chloe. Ta ngiwatmo, amangan no adda makangngeg kenka. Agmaymaysaak ditoy. Intulod ti driver dagiti amok idiay opisina. Ala ngarud. No ania ti mapasamak dita, padamagannak, ha? Awan kadi ti text wenno chat ni Chloe kenka? Awan. Awan ti nasakit a bakrangko. Isu ketdin ti gumura, ket isu ti nakabasol. Burburtia met kaniak ti kababalinna. No koma maysa a banag a ginatangko ket isublik, nga uray dida isubli ti pananggatangko, saan a nasakit ti nakemko. Ay, pakawanennak ti namarsua. Diak maawatan. no apay a naawananak iti ganas kenkuana. Dakesta kadi a nagannak? Ta apay nga agpada a kasta ti mariknata? Diak maawatan. Ngem, anakta latta ni Chloe. Gapu siguro, ta kanayon a sakit ti nakem ti ipapayna. Isu a kastoy ti mariknata nga agpadpada. Saan kadi nga im-immay ditoy balay ni Chloe kabayatan ti kawanmi? Awan met, sir. Awan met text wenno chatna. Adda pay siguro kuartana daydiay. Kitaek man no maibus ti kuartana. Saan ngata nga adda sinurotanna a boyfriendna, sir? No isu ti kayatna, awan ti pabasolenna. Makitanto a no ania ti masakbayan daydiay nga ubing a sukir. Ngem, saan a siak ti rumukma kenkuana. Naruam nga agpayso ni Senyorita Chloe, sir. Aglablabes. Pudno ta kunam. Ay, napananna ngata? Awan sa met kabagianyo ditoy a pagkamanganna, sir. Wen, ta adayo ti ayan dagiti kakabagianmi. Ni Cristel, agtagtagay nga sakit. Ay, Cristel! Ay, bumangonka! Ay. Apay a kasdiay? Apay, ania ti naitagtagainepmo? Kasla nagsubli ti lagipko idi addaak iti delivery room idi naganakak. Ket aniat' napasamak? Idi impangato ti doktor ti ubing apaman a rimmuar, nakitak nga adda siding iti likud ti lapayagna. Ne, kasano ti pannakakitam a kunam? Idi impangato ti doktor ti ubing, idi iggemna ti dapan, impusiposna, ket nagkullaidag ti ubing. Nalawag a nakitak ti siding. Idi kuan, naulawak. Ket diakon ammo ti napasamak. Parparmata laeng dayta. Awan met ti kamiding ni Chloe. Kasla saanko a parparmata laeng. Talaga a nagsubli ti lagipko iti naitagtagainepko. Adda siding iti likud ti lapayag ti inyanakko nga ubing. Day, nagsapakan a bimmangon. Ket kasla agdardaraska. Mapanak idiay ospital. Masapul a damagek amin a naganak iti daydiay a bulan, tawen, ken aldaw. Ania? Ania't sasawemon? Mano a tawen ti napalabas? Sigurado nga adda record ti ospital no asino dagiti kaduak a naganak iti daydiay nga aldaw. Ala, makaammoka. Ay, tapno madalusan ti atapmo, mapanka. Mangtangdanta iti mangtrabaho a mangsapul kadagiti a records. Oh, agyamanak, Jake. Ita laeng a malagipko nga adda gayam siding ti inyanakko. Imposible met a rugit ti nakitak. Ngem, kasano a napasamak? Ket awan met siding ni Chloe. Oh. Dayta ti duktalek. No asino dagiti kaduak a naganak iti daydiay nga aldaw, ken no ania ti addressda. Ala, mangalaak iti detective tapno tumulong iti amin. Tapno saankan nga agtaktak ken agbannog. Plantiaem amin dagita. Kitaem dayta bestidak a kabarbaro, ta plantiaem a naimbag. Aramatek dayta inton rabii. Amin kadi dagita ket plantiaek, Nanang? Adda ngamin aramidenmi ita idiay pagadalan. Mas importante dayta plantiaem, ngem ti kunkunam nga aramidem idiay pagadalan. Dandanikami ngamin agturpos, Nanang. Adu pay ti activities mi. Kayatmo a sawen, siak ti agplantia? Plantiaekto koma inton rabii ti dadduma. Ay, awanen ti adu pay a pambar. Darasem ketdi tapno malpas a dagus. Isardengmo man pay ti ar-aramidem, ta isakduannak iti digosko. Ileppasko pay kano daytoy, Tatang. Mapanak pay ngamin iti pagadalan. Ania nga ileppas? Makadigdigosakon. Inkayon idiay gripo, Tatang. Isamsambetko ngamin daytoy planplantsaek. Ania a mapan idiay gripo? Danga! Addaka ngarud a parasakdo. Mapanak pay ngamin idiay pagadalan, Tatang. No dika pay la mapan, makaramagkan, nay. Ania diay kasla maur-uram? Innak man kitaen. Oh. Ti sinalbag a babai, imparabawna ti plantsa iti kabarbaro a badok, ket nauraman, pay man. Ivy! Ayanmo! Ivy! Napan simmakdo iti digosko. Nauramen ti kabarbaro a bistidak a pagbadok koma inton rabii. Apay, dina inikkat ti nakasaksak a plantsa aya? Inikkatna a ti saksakna, ngem imparabawna met iti seda a badok. Ay, nakuretreten! Sayang pay ti kabarbaro a badok! Ay, nagdanga a babai. Nakasakdo siguron. Paumayen daydiay. Hoy, Ivy! Umayka man ditoy ta plantsaenka! Nauramen ti badok! Ay, Nanang, imbaonnak met ngamin ni Tatang. Darasem! Ha! Napudot pay laeng ti plantsa! Umayka ta sika man ti plantsaak! Tumarayakon! Hoy! Agsublika ditoy! Apay a timmarayka? Ay, ti salbag a babaen! Juancho! Kamatem man ni Ivy ta plantsaek ti rupana! Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti makalawas a serietayo a napauluan, Dakes a Tarigagay. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero Nalica, ken iti met direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, gapu ta nabartek ken naladaw a simmangpet ni Chloe, pinagungtan ni Jake daytoy. Nagpasugnod ti balasang ket sinapsapana ti nagtalaw. Ket tapno maikkan iti leksion, pina-disable ni Jake amin a mabalinna a pangiruaran iti kuarta. Kabayatanna, masdaaw ti agasawa a Cristel ken Jake no apay nga awan unay dandanagda iti inaramid ni Chloe. Iti sabali a bangir, madanagan da Mia ken Juancho a pudpudno a nagannak ni Chloe. Iti maysa nga aldaw, nauram ti pinaplancha ni Mia ken ni Ivy a bestida. Ita, gagayyem, denggenyo ti tuloy ti makalawas a serietayo a napauluan, Dakes a Tarigagay. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Tumarayak pay. Hoy! Dinak itarayan! Agsublika ditoy! Juancho! Kamatem man dayta a babai ta plantsaek ti rupana! Papanak ngatan. Amangan no makamatannak ni Tatang. Diak kayat a maplantsa ti rupak. Padasek ti mapan idiay balay da Dave. Dinak masurotan idiay. Dandaniakon iti kalsada. Agtarayak pay a pumallasiw iti kalsada. Pakakitaanta iti kunkunam a detective. Asidegtan, ditoy ti imbagada a pagnaan a mapan idiay. Ikarkararagko a sapay koma ta malawlawagan ti amin. Saan ngata a bunga laeng ti rigatmo a naglibur. Isu a nakunam nga adda nakitam a siding iti inyanakmo. Saanak pay unay a nakapsut idi. Nakitak a talaga ti siding sakbay a naawananak iti pungot. Diakon ammo ti simmaruno a napasamak. Addaak idi iti dalanko a naggapu idiay Manila idi nagpasngayka. Isu a diak naabutanen. Maawatak met ketdi. Ha? Adda babai nga agtartaray. Ti prenok! Nasagid sa met ti babai. Rumuarta! Inta kitaen. Ay, sus. Ayanna ngay? Naitarayannaka kadi ni Ivy? Idi nakitana a kamkamatek, dinardarasna ti nagballasiw. Diak ammo no naatalan. Apay ngarud a pinanawam? Pimmanawak a dagus, ta amangan no maammoanda a kamkamatek, isu a naatalan. Ay, buisit ketdi. Asino pay ngay ti paratrabaho ditoy balay? Intanto kitaen inton madamdama a no intaray ti nakadungpar kenkuana idiay ospital wenno intarayanda. Nakitam koma ti nakadungpar kenkuana, ta dawatanta iti dakkel a gatad. Ay, nalipatak met, tay. Nagamakak. Amangan no siak ti mapabasol, ta kamkamatek ngamin. Awan pay puot ti balasang. Apay a kastoy ti riknak? Madanaganak unay. Asidegtayon iti ospital. Pagkalmaem ti riknam. Nakakaasi ti itsurana. Awan puotna. Limmitem ti takiag ken abagana. Awan met unay ti nadangrang kenkuana, ta nakaprenoak a dagus itay. Ngem, apay a kasla nabambannog nga agtartaray? Ni, addatayon iti ospital. Ala ngarud. Bumabatan. Sinalbag! Saanak a makairuar iti kuarta. Didak met awagan wenno sapulen da Papa ken Mama. Buisit ti kastoy. Awanen ti kuartak. Pimmanawak pay idiay balay ti gayyemko. Papanak ngarud itan. Sa pay mabisinakon. Maysan nga oras ti napalabas manipud naatalan ni Ivy a kunam. Inta kitaen no adda pay idiay. No intarayan ti nangatal. Oh, awanen ti paratrabaho ditoy balay. Ay, sa pay maturogak koma. Napuyatan ti tao. Diak met ngarud ammo no sadino ti kunam a nakaatalanna. Ay, awan agluto iti kanenta inton madamdama. Ay, sige man laeng. Buisit ketdi. Diak la ketdi masango ti agluto kas kada aglaba. No awan ni Ivy, asino ngay ti mangaramid kadagita? Ay, sabagay a. Awan ti babaonen no awan daydiay a babai. Isu nga inta kitaen tapno adda agtrabaho ditoy balay. Amangan no makapanaw. Awan kano met ti nadangran iti balasang. Kuna ti doktor babaen iti resulta ti inaramidda a test. Apay ngarud nga awan puotna itay? Amangan kano no nabannog ken na-stress. Saan a nayonan iti pannakakigtotna gapu iti pannakadungparna. Wah. Pirmi a danagko itayen. Ay na, kunak no agbalinakon a kriminal. Kasano koma nga agbalinka a kriminal ket saanmo met nga inggagara? Diak man ammo. Ngem nakaro ti panagtibbayok. Apaman a nanaplisak ti balasang. Uray siak ngarud. Kuna ti doktor a bareng inton madamdama, makapuoten ti balasang. Awan met ditoy kunam a nakadungparanna. Awan met nga agpayso. Awan pay makita a dara no naatalan. Ngem nakitak a natungpar. Natumba pay ditoy a paset. Awan met ti makita a dara ditoy. Amangan no nasagid laeng met. No saan a napakaruan, agawidto siguro. Ay, nalabit a kasta. Awan met sabali a pagawidanna. Agawidta ketdin, ta innak maturog. Asino ngay ti agluto ken agsakdo? Saan pay a naplantsa ti badok. Ta nauram met diay bistidak. Agkitakanton ti sabali a pagbadom. Ania ngay ti aramidenta ditoy? Ay, napnapanan ngatan ti sinalbag a babai. Asino pay itan ti agtrabaho idiay balay? Kumustakan, iha? Kumustan ti riknam? Sadino ti ayanko? Ni, Asinokayo? Siak ni Cristel. Ania't nagan dagiti dadakkelmo? Awaganta ida, ta umayda kasukonen. Saan. Pangaasim, ma'am. Dimo koma awagan ti dadakkelko. Ha? Apay, nagtalawka kadi? Nagdarayak, ta kamkamatendak. Plantsaenda kano ti rupak. Ania? Apay a plantsaenda ti rupam? Naranggasda kaniak, ma'am. Irurumandak. Ania't basolmo? Apay a plantsaendaka a kunam? Agpaplantsaak idi imbaonnak ni Tatang a mapan sumakdo iti pagdigosna. Kalpasanna? Diak ammo a, ta idi makadanonak idiay balaymi a nakasusuon iti timba, isabsabat ni Nanang ti plantsa. Nagtarayak, ket kinamatnak met ni Tatang, ma'am. Isu a kellaat a bimmallasiwka iti kalsada? Dayta ti pudno, ma'am. Ma'am, pangaasim, ta dimo ibagbaga ti ayanko, ma'am. Kumusta dita ospital? Oh, kasano ti pasiente? Nakariingan, ngem nakakaasi. Oh, diak kayat a panawan. Maasianak unay kenkuana. Ala, umayakto dita no rummuarak ditoy opisina. O sige, ta urayenka. Adu ti kayatko a maammoan iti balasang. Binaybay-ak pay la nga makaturog, ta kasla kayatna pay ti maturog. Inawagamon dagiti dadakkelna? Saan, dina kayat, ta naranggasda kano kenkuana. Intarayanna ida, ta dangranda kano. Ania? Pudno kadi dayta? Wen, makasangit a nangibaga. Panagkunak, saan nga agul-ulbod. Ala ngarud. Urayendak dita. Bye! Hoy, agriingkan, Juancho. Maladawtan iti trabaho. Manganta kadin. Ania ti immasida? Ania a mangan? Awan ti naluto a makan. Ania? Ket awan pay kadi diay danga? Ania nga ita ti kanenta? Dayta ngarud ti pakasuronak, idi makariingak, awan naluto. Awan pay nasakdo a danum. Ay, daytoy ita ti rigatna. Awan ti ibaonta. Apay, di pay la simmangpet met daydiay nga Ivy? No ayanna ket ngata, a, no napnapananna. Ay, sapay dita pay nagsueldo. Inta koma mangan idiay ruar. Iha, kumusta itan ti riknam? Mayat metten, ma'am. Apay ngarud a nalidayka? Saan kadi a rumbeng a maragsakanka ta makaawidkan? Kabutengko da Nanang ken Tatang, ma'am. Mabalin kadi nga alaendak a katulongyo? Uray awan sueldok. Basta agtuloyak nga agadal, ma'am. Pagad-adalam kadi, iha? Iti public school, ma'am. No diak agkammali, siak ti makagun-od iti kangatoan a pammadayaw inton agturposkami. Wow! Ammom kadi nga idi agad-adalak, kanayon met a siak ti makagun-od iti kangatoan a pammadayaw? Kasta kadi, ma'am? Ma'am, patganyo kadi ti kiddawko nga agbalinak laengen a katulongyo? Sige. Umayka. Ngem saan a katulong ti pangibilangak kenka, no di ket anak. Agpayso kadi, ma'am? Umayak idiay balayyo. Wen, yawiddaka idiay balay, apaman a makaruarka ditoy ospital. Daytoy ti balaymi, iha. Sige, umunegka. Yam-ammoka iti katulongmi. Agyamanak unay, ma'am. Nagdakkel met gayam ti balayyo. Wen, iha. Oh, medyo adun ti langanmo gapu iti pannakaospitalmo. Nangalaak iti medical certificate nga ipakitam idiay pagadalanyo. Agyamanak manen, ma'am. O sige, inka pay aginana iti agbalin a siledmo. Inkanto gumatang iti kasapulam a gamitmo. Ikkanka iti paggatangmo. Agyamanak unay, ma'am. Nagsayaatkayo a talaga. Kaskay la santa. Kasta koma ni nanangko. Nalabes met dayta santa a kunam, iha. Ha? Sika? Ha? Amira, am-ammom daytoy balasang? Ti kayatko a sawen, daytoy ti nadungparyo, ma'am? Oh, apay a nasdaawka la unay a nakakita kenkuana, Amira? Nana, Amira, kasla nakitkitakayon. Nakakitkitaak ngata kadakayo. Kua, ay, diak ammo a kenka, Basang. Saan ngata nga adda kaing-ingasko a nakitam? Basta adda nakakitkitaak kadakayo, Nana. Ngem nabayagen. Lagipek pay no sadino ti nakakitkitaak kadakayo. Ay, amangan no sabali, Basang. Kasta ngata? Apay a naglanganka iti makadomingo? Nadungparak iti lugan, ket impandak idiay ospital. Ha? Awan met makitak a sugatmo? Saan met ketdi unay a napigsa. Limmitem laeng ti takiag ken abagak. Awan kano met nadangran kaniak. Ania ngay ti kuna dagiti dadakkelmo idi nadungparka? Dida pay siguro ammo a nadungparak. Ti nakadungpar kaniak, ti nangipan kaniak idiay ospital. Ania? Didaka binirok dagiti parents mo? Diak kayaten ti agsubli idiay balaymi. Nasingsingpet ti nakadungpar kaniak. Nagpayawidak idiay balayda. Iha, apay a sika ti aglutluto? Ayan ni Amira? Madmadi kano ti bagina, ma'am. Isu a siak ti nagluto, ta kaasi met. Nagtumar ngata iti agasna? Inikkak ita iti gatas ken tinapay, sakbay a nagtumar, ma'am. Nasayaat, iha. Diak nagbiddut a nangiyawid kenka. Ngem, saandaka ngata a sapulen dagiti dadakkelmo? Mabalin a sapulendakto, ta awan ngamin agtrabaho idiay balay, ma'am. Ti la panagtrabahom kadi ti napateg kadakuada? Ma'am, adda atapko a saan nga isuda ti pudno a dadakkelko. Ta kanayondak ngamin a ranggasan. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti makalawas a serietayo a napauluan, Dakes a Tarigagay. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero Nalica, ken iti met direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti panangkamat ni Juancho ken ni Ivy a pag-isu met a lumabas ti lugan da Jake ket nasagid ti balasang. Pimmanaw a dagus ni Juancho a dina nabigbig ti nakapadungpar ken ni Ivy. Intaray met a dagus dagiti agassawa ti balasang iti ospital. Ket idi makapuot daytoy, kinalikagumanna nga idiay balay da Cristel ti pakiawidanna. Iti sabali a bangir, masursuron ken mabisin ni Chloe ta saan a makairuar iti kuarta. Idi nadanon ti panagawid da Cristel, insurotda ni Ivy. Nasdaaw ni Amira. Mariribukan ti katulong no ibutaktaknan ti palimed. Ita gagayyem, denggenyo ti tuloy ti makalawas a serietayo a napauluan, Dakes a Tarigagay, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ti panagtrabahom la kadi ti napateg kadakuada? Ma'am, adda atapko a saan nga isuda ti pudno a dadakkelko. Ta kanayondak a ranggasan. Adda kadi kasta a nagannak? Ranggasanda ti anakda? Kasta dagiti dadakkelko, ma'am. Isu siguro a dida kasapulen, ta ammoda a nagkammalida. No agdarumka, sigurado a madusada. Uray naranggasda kaniak, awan panggepko nga agdarum, ta dadakkelko pay la ida, ma'am. Panagkunak, nasingpetka nga inanak, Ivy. Kasano? Adda kadin nakitam a detective? Addan, napan idiay ospital. Nagkiddawda pay iti pammalubos ti maseknan, sakbay a kitaenda dagiti records. Nasayaat no kasta. Kayatko a maammoan dagiti kinagiddanko a naganak idi. Medyo narigat ti ipapaaramidta. Ta napuoran sa met ti ospital idi. Ti ngay sigud nga ospital. Nairaman ngata dagiti daan a records idi nauram ti daan nga ospital? Dayta ti ditay ammo. Oh, sapay la koma ngarud, ta adda paglawagan ti amin. Dika maawanan iti namnama. Apay a pasapsapulmo ti kaduam a naganak idi, madam? Adda kayatko a duktalen, Amira. Duktalen, kunam, madam? Ania ngay daydiay? Saan a sinsinan ti kayatko a maammoan. Awan ti pakain-ayigam iti parikutko. Isu a saanen a masapul a maammoam. Ay, kasta gayam, madam. Ay, kunak no mabalin a maammoan. Ay, ket ni Ivy ngay, madam? Agyan kadi met ditoy? Wen, nalag-an ti riknak kenkuana. Nagsingpet nga ubing. Ket ni Senyorita Chloe, madam, saanyo kadi a pasapul? Awan ti nangpapanaw kenkuana. Agdisnudo nga agawid no kayatna. Naimbag ta duata laeng ditoy salas, balasangko. Dimo kadi kayat ti agawid idiay balayyo? Nauyong dagiti dadakkelko, nana. Manipud pay ubingak, diak narikna ti panangipategda kaniak kas maysa nga anak. Kabkabilendaka kadi, basang? Wen, nana. Daytoy naudi, ket plantsaen koma ni nanang ti rupak. Timmarayak, isu a diak napuotan ti lugan a nangsagid kaniak. Apay a plantsaenna ti rupam? Madama ti panagplantsak idi imbaonnak ni tatang a sumakdo iti digosna. Diak ammo a nauram gayam ti bestida ni nanang a planplantsaek. Nalipatak siguro nga inikkat ti plantsa a. Kasta gayam kaulpit ti dadakkelmo. Kasano ngay no maydaka alaen ditoy? Ay, diak kayat ti agawid, nana. Ken, naasideg ngamin ti riknak kada Ma'am Cristel ken Sir. Nagsingpetda kaniak. Naggasat ketdin ti anakda. Ah? Anakda, kunam? Ay, kua, nagtalaw ti anakda. Ha? Ta apay a nagtalaw, nana? Sulpeng ken spoiled ngamin. Pabirokko ngata ni Ivy. Awan pay ibaon ditoy balay. Ay, maamakak. Amangan no maammoan ti masiknan a naatalan gapu ta kamkamateg. Makabasolta ngata no ibagana? Ay, ket sigurado dayta. Diak la ketdi kayat ti mabalud. Mairamanka pay a, ta sika ti nangmandar kaniak a kamateg. Kasta kadi. Oh, kasano ngaruden? Dita kadi sapulen? Kasano no nagpulong kadagiti masiknan? Kayatmo kadi a mabaludta? Ay, pakpakawan! Dayta ket maibalbaloden. Amangan met no adda nagkamanganna. Apay a saan nga agawid? Dayta ngarud ti pagamkak. No pilitenta nga alaen iti nagkamanganna, amangan no ibutaktakna a rinangranggasanta. Ay, sinalbag ketdi. Asino itan ti agtrabaho ditoy balay? Hello? Asino kadi daytoy? Kabarbaro met a number. Scammer ka kadi? Ania nga scammer? Tarupam? Dida kadi sapsapulan da Papa ken Mama? Ay, kunada met a sika kano ti pimmanaw. Isu a sika kano met ti makaammo nga agawid. Ania metten dagita a nagannak? Dida pay ammo a sapulan ti anakda? Addan ditoy ti anakda. Ania? Ulitem man ti imbagam? Addaak ditoy ruar. Kasano nga ibagam nga adda ti anakda dita? Ah? Ay, ania ti imbagakon? Ay, matartarantaak pay ketdin. Ay, sika a bakbaketan! Agkabawkansan! Saanmo nga ammo ti sasawam? Ah? Ay, pasensian! Bye! Ay, nailaw-ankon nga imbaga. Ania met daytoy a ngiwat? Nasakit kadi ti sakayo, ma'am? Imparabawyo met dita lamisaan. Kabayatan a nakatugawkayo iti sofa. Wen ngarud, anak. Medyo nailigos idi umuliak dita agdan. Nabannogsa idi nagnagnaak. Adda ngamin napananmi kadagiti kakaduak. Agtugawak iti baba. Iparabawyo ditoy luppok ta ilutek ti sakayo, ma'am. Aliman ngarud, anakko. Sige, ma'am. Agtugawak iti baba. Kalpasanna, ilutek dayta sakayo. Ita, in-inayadek nga iluten, ma'am. Oh. Nagmayaten, anakko. Makagin-awaak. Nagsingpetka nga ubing. Ngem apay a naranggas kenka a kunam dagiti dadakkelmo? Saandak siguro nga anak dagiti dadakkelko, ma'am. Amangan no pinidpidotdak laeng. Saanka koma a pumampanaw ditoy balay. Ibilangka nga anak. Jake, ibilangta nga anak ni Ivy. Nagsingpet nga ubing. Isunsa kano ti kalaingan idiay pagadalanda. Bareng a no dida alaen ditoy balay. Panagkunak ket kayatna met ti agyan ditoy. Ay, wen. Mano nga aldawen a saan a simmangpet ni Chloe? No naibusen ti kuartana, sigurado nga agawid. Makapaawan ganas ti nagmadi a kababalinna. Imbag pay ni Ivy. Kasdiay koma met ni Chloe. No apay a kasdiayna, dina kayat ti padisiplinaan. Dayta ngarud ket, maited met amin a kayatna. Imbag ta simmangpetkan, kasibsibet ti detective. Ket, ania ti resulta? Sorry, ngem nairaman kano a napuoran dagiti daan a records. Oh, awan kadin ti namnamak a malawlawagan ti amin? Siguradoka iti ibagbagam a nakitam idi nagpasngayka? Wen, Jake. Ngem ti kammalik, apay a diak nadlaw idi addan puotko? Diak met ngaminen kinita ti inyegda nga ubing iti katrek. Diak kinita ti likud ti lapayagna. Dimo kunaen a sabali nga ubing ti inyegda iti katrem. Idi naipalagip kaniak ti tagtagainepko, nalagipko ti amin. Talaga nga adda nakitak a siding iti likud ti lapayag ti pasngayko. Oh. Agkintayegak iti ibagbagam, a. Kalpasan a nakitak ti siding, nagkapsutak. Ket diakon ammo ti napasamak. Husto met nga addaak idin. Iruardakan iti delivery room. Sika nga umuna ti inasikasok, sakbay a kinitak ti ubing. Idi addan puotko, kiniddawko a yegda ti anakko. Ket nalipatakon ti maipapan iti siding. Nana Amira, madamagko man. Apay a nagtalaw ti anak ni Ma'am? Apay a damdamagem pay dayta, balasangko? Siak ngamin ket nagtalawak ta nauyong dagiti dadakkelko. Ngem da Ma'am ken Sir ket nasingpetda. Naladaw a simmangpet sa ket nabartek. Pinagungtan ni Sir. Imbagana nga agsaritada iti kabigatanna. Sinapsapana metten ti nagtalaw. Ania kadi ti nagan ti anakda, Nana? Chloe ti nagan ti anakda. Ha? Ni Chloe a kanayon nga itulod ti lugan iti gate ti asideg ti pagadalanmi? Agam-ammokayo ken ni Chloe? Adu ti makaam-ammo kenkuana. Gapu ta kanayon nga itulod ti kotse. Ngem diak am-ammo, Nana. Agasideg laeng ti pagadalanmi. Kunak la ketdi no agam-ammokayo. Hello, Mia. Adda detective nga imbaon da Madam a mangbirok iti kaduana a naganak idi idiay ospital. Ta apay kano? Diak maawatan. Basta, nadamagko nga nangbayadda iti detective. Adda kadi linablabidmo dita? Ania koma ngay ti labidek? Ngem kua, adda ni... Adda kadi ni Chloe? Ah? Ay, saan. Ngem adda awagna kaniak. Damdamagenna no sapsapulen da Sir. Ket ania ngay ti imbagam? Imbagak a diay imbaga ni Sir nga awan nangpapanaw kenkuana. Isu a makaammo met nga agsubli. Sinalbag dagidiay nga agasawa. Apay a dida pasapul ni Chloe? Ti ketdin kagiddanna kano a naganak ti pasapsapulna iti detective? Ta apay a pasapulna? Pangsapulanda ngay, ket nauram idi diay sigud nga ospital. Awanen a ti record. Apay ngata a pasapulna? Nakitak idi idiay ospital idi naganakak. Ngem saanak a nagpadlaw gapu iti tarigagayko. Masiguradom kadi a dinaka nakita? Saanak ngarud a nagpadlaw, ta adda ket ngarud panggepko nga aramiden. Ket nagballig ita. Naisukat ti anakta iti anakna. Ngem napanan ngatan ni Chloe ngay? Awitmo met ti sagad, Basang. Adda ngamin bulong a naregreg iti aglawlaw ti swimming pool, Nana. Innak sagadan. Ay, sige man ngarud, balasangko. Imbag la ketdin ta addaka a kaduak ditoy. Awan ngamin klasemi ita, Nana. Tumulongak met a nga agdalus. Ammom, maay-ayo kenka ni Madam. Nasingpet ken nagagetka kano. Subadak met a ti kinasayaatda kaniak, Nana. Pannakairanranana a nakaumayka ditoy balayda. Nagsayaat, ay. Addakayo met gayam ditoy asideg ti swimming pool, ma'am. Ammom kadi ti aglangoy, iha? Saan, ma'am. Diak pay napadas ti aglangoy. Awan swimming pool mi. Padasem ti aglangoy. Agpraktiska nga aglangoy iti swimming pool. Dalusak pay ti aglawlaw, ma'am. Kalpasanna, agsursuroak nga aglangoy. O sige, ta isuroka. Agtugawak pay ditoy linog. Wen, ma'am. Agawaak ti agdalus tapno aglangoyta. Isurodak, ma'am. Wen. Sige ha. Adda pay alaek biit. Agsubliak inton madamdama. Wen, ma'am. Ay, mapadasak met laengen ti aglangoy. Isuronak kano ni Ma'am Cristel. Nakaan-anos ni Ma'am Cristel kaniak. Nagpintas pay. Magnaak man iti igid ti swimming pool. Agpariirak pay. Sakbay nga umunegak idiay uneg. Myra ti agsagsagad. Ha? Adda kadi sabali a katulong? Dinak nakita ta nakatallikod. In-inayadak ti umasideg. Iduronko tapno maipisok iti swimming pool. Itan. Aglangoyka no dimo kayat ti malmas! Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Gagayyem, denggen inton bigat ti paggibusan ti makalawas a serietayo a napauluan, Dakes a Tarigagay. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero Nalica, ken iti met direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Bueno, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti makalawas a serietayo a napauluan, Dakes a Tarigagay. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Aglangoyka no dimo kayat ti malmas. Ania kadi ti inaramidmo? Awan ti inaramidko. Aginlalangoy, dina met gayam ammo ti aglangoy. Nakitak ti inaramidmo. Induronmo ni Ivy. Masapul nga alawak. Ignorante. Apay nga addaka ditoy swimming pool no dimo ammo ti aglangoy? Adtoy ti tualia, anak. Agyamanak iti panangtulongyo kaniak, ma'am. Apay nga induronmo ni Ivy, ha, Chloe? Mama, asino dayta a babai? Ta isakitmo la unay? Ti saludsodko ti sungbatam. Apay nga induronmo? Saanko met nga induron, a. Saankan nga aglibak gapu ta nakitak. Apay koma no induronko? Ditakayo man laengen no asino man dayta a babai. Suronkon! Ha? Agurayka man, iha. Idi impangatom ti buokmo a nabalkot iti tualia. Apay kadi, ma'am? Ni, permi met ti siddaawyo. Umasidegka. Kitaek man ti likud ti lapayagmo. Adda ngamin nakitak itay. Isu a kanayon a nakawakray ti buokko. Ta linglingdak ti sidingko, ma'am. Oh, kitaek man a nalaing. Idi ubingak, bassit dayta, ma'am. Kabayatan a dumakdakkelak, dumakdakkel met. Darasem, mapanta iti siledko. Adu ti damagek kenka. Awanen ti pagbadok, namurengda aminen. Uray siak, diak met makalaba, ta maturogak iti aldaw, ta para rabii met ngarud ti trabahota. Kasano daytoyen ngay? No agpalabata met, awan pagbayadta, ta mapan amin a kuarta iti restaurant, ta dika met agluto. Uray met sika, dika met mapan agluto. Ay, agsubli koman ni Ivy ditoy balay. Imbagamto met ngamin a kamatek. Inuraymo koma a nakaplantsa, sakbay nga imbaonmo a napan simmakdo. Napuoran la ket ngarud ti baro a badok. Nagbuteng ta imbagam a plansaem. Awan ket ammo daydiay a babai, a. Awan ammona, kunam. Ngem dakkel gayam ti maitulongna kadata ditoy balay. Ay, wen ngarud, di met la agawiden. Agtugawta ditoy katre, ta adda damagek kenka. Ay, agtugawak iti katre, ma'am? Wen, anak. Napateg ti pagsaritaanta. Ania kadi ti pagsaritaantayo, ma'am? Idi nakitak ti sidingmo, interesadoak a mangammo no asino dagiti dadakkelmo. Saan kadi nga imbagam a naranggasda kenka? Pudno dayta, ma'am. Kayatko a maam-ammo dagiti dadakkelmo. Diakon kayat ti agpakita kadakuada, ma'am. Dangrandak la ketdi. Ania kadi ti nagan dagiti dadakkelmo? Mia ken Juancho, ma'am. Ania? Asino kadi daydiay a babai ta isakit ni Mama? Immunegda pay iti kuartona itay. Ivy ti naganna. Napadungparan da Mamam ket impanda iti ospital. Ita, inyawidda ditoy. Masiguradok nga inggagarana ti nagpadungpar tapno makastrek ditoy balay. Saan met a kasta ti panagkitak ken ni Ivy. Nasingpet ken nagaget nga ubing. Kasta laeng ita, a, ta adda kayatna. Ngem inton agangay, amangan no agtakaw. Saan met a kasta ti panagkitak kenkuana? Dimon isakit diay saanmo unay nga am-ammo. Agpadakayo laeng ken ni Mama a nagpaallilaw iti daydiay a babai. Mia ken Juancho, kunam. Isuda ti dadakkelmo? Wen, ma'am. Am-ammoyo kadi ida? Sigud nga agkaadalankami ken ni Mia. Kanayonnak idi nga apaen. Ta apay, ma'am? Apay nga apaennakayo? Diak man maawatan. Sigud nga aggusto ken ni Jake. Ngem siak ti pinili ni Jake. Ay, ma'am. Pangaasiyo, ta didak koma kagura gapu ken ni nanangko. Awan basolko. Saan, iha. Saan a kasta kakiting ti panagpampanunotko. Kaasianka. Ngem adda kayatko a duktalen. Kayatko a makasao ni Amira. Hello, Jake. Pangaasim ta umayka a dagus ditoy. Apay, adda parikut? Basta umayka, kasapulanka ita. Makapadanagka met. Dimo met ibaga ngarud tapno dinak pagdandanagen. Maipapan daytoy iti ibagbagak a siding. Sige ngarud. Urayennakon dita. Sige, urayenka, ta pagsaritaanta a naimbag ti aramidenta nga addang. Apay kadi a pinagawidnak ket madama ti trabahok? Ammom, adda nakitak a siding iti likud ti lapayag ni Ivy. Dinamagko no asino dagiti dadakkelna. Ket da kano Mia ken Juancho. Mia ken Juancho? Ngem ania koma no isuda? Nakuna ni Ivy a kasla saanda kano nga anak ta naranggasda kenkuana. Apay ngarud a pinaayabannak? Ni Mia ti nangirekomendar ken ni Amira a kas katulong ditoy. Kayatna a sawen, agam-ammoda ken ni Amira. Apay koma no agam-ammoda? Adda atapko, Jake. Isu a masapul nga agpa-DNA kami ken ni Ivy. Kasta met ni Chloe. Ala, tapno agtalna ti panunotmo. Umannugotak iti kayatmo a mapasamak nga agpa-DNA kayo. Dawatek a saanmo pay nga ibagbaga kadakuada. Mangalaak iti buokmi a tallo. Sige. Mangalaka, ta kuyogenka iti laboratorio ti DNA. Iha, ania kadi ti kasangaymo? December 25, ma'am. Agpadakayo iti birthday ken ni Chloe. Kasta kadi, ma'am? December 25 gayam ti birthday ti anakyo. Wen, iha. Mangalaak man iti maysa a buokmo? Apay ti buokko, ma'am? Sige, mangalakayo latta. Atiddog ngamin ti buokmo, ket maay-ayoak la unay. Ita pay laeng, kablaawanka. Imbaga ni Sir a sika kano ti nakagun-od iti kangatoan a pammadayaw. Nasayaat met tapno makapagtuloyak iti kolehio. Ammom, Dave, saanakon nga agaw-awid idiay balaymi. Nagsingpet man dagiti nagkamangam? Nasingpetda. Ni laeng Chloe nga anakda ti naloko. Nalaing nga agibaon. Uray a, no dina kasaksaktan. Induronnak iti swimming pool iti naminsan. Inarayatnak ti inana. Nakasingsingpet ni Ma'am Cristel. Kasano no awan ni Ma'am Cristel? Ania ngata ti aramidek? Ibagak ngata ken ni Mia nga adda ditoy ni Ivy? Ay na, diak ammo no ania ti aramidek. Nana, apay kadi a dikay makaidna? Adda kadi parikutyo? Ay, awan ti parikutko. Adda la pakariribukak. Ania dayta a pakariribukanyo, Nana? No sika kadi ti adda ammona a palimed, ibutaktakmo kadi no sika laeng ti nangitalkanda iti dayta a palimed? No makapadakes iti sabali, nasaysayaat nga ilimedko laengen. Kasta kadi? Ay, diak ammo ti aramidek. Hoy, inka man mangtimpla iti juice ken mangpalamanka iti sandwichko. Iyegmo ditoy salas, ha? Wen, ma'am. Ania kadi a flavor ti kayatmo a juice? Uray ania ti timplaem. Ngem no saanko a kayat ti timplaem, sukatamto. Ha? Saan kadi a nasaysayaat nga ibagam no ania a flavor? Tapno saantan a baliwan. Apay kadi a nalalaingka ngem siak, ha? Naisarsar-ongka laeng ditoy. O sige, innak ngaruden, ma'am. Kartingam, diak kayat ti nabuntog. Cristel, positive kayo ken ni Ivy. Negative met ken ni Chloe. Kunakon ket, adda ngamin siding ti impasngayko. Ngem, apay a nayadayo kaniak ti anakko? Agawidtan, Jake. Kayatko nga arakupen iti nairut ti anakko. Masapul a mabaliwan ti birth certificate ni Ivy. Dayta DNA ti mangpaneknek. Mangayabtanton iti abogado idiay balay. Ken paayabanta met da Mia ken Juancho idiay balay. Kasla imposible ti amin. Isu met la gayam a naglag-an ti rikna ken ni Ivy. Isu gayam ti anakta. Ngem, apay a ni Chloe ti dimmakkel iti poderta? Basta paayabanta da Mia ken Juancho. No ipettengda nga anakda ni Ivy, ipa-DNA ta met ni Mia ken Chloe. Saan kadi a kunam nga agpada ti birthday da Ivy ken Chloe? Amangan no kagiddanmo idi idiay ospital. Amangan no naisukat ti ubing. Ammoda siguro a saanda nga anak ni Ivy. Isu a rinanggasanda ti anakko. Arakupenka man, anakko. Isu met la gayam a nalag-an ti riknak kenka. Ta anakka met gayam. Ha? Ma'am. Diak maawatan, ma'am. Ania kadi ti bagbagayo? Ania kadi a drama daytoy? Hoy, babai! Ania kadi ti impakanmo kada papa ken mama? Ta kasla dida ammo ti ar-aramidenda. Chloe. Saanmo a pagsawan iti kasta ti anakko. Urayem ti umay a tao, ta lawlawaganna ti amin. Amira, inka ayaban da Mia ken Juancho ditoy. Saanmo nga ibagbaga nga adda ditoy ni Ivy. Nasayaat ta pinatganyo ti awismi, Mia. Yam-ammok dagiti kakaduatayo ita a tallo nga abogado. Isuda ti mangurnos iti rumbeng a maaramid. Ania kadi ti kayat a sawen daytoy? Sakbay a naawananak iti puot idi nagpasngayak, nakitak ti siding iti likud ti lapayag ti impasngayko. Awan ammok iti dayta. Basta anakmi ni Ivy, ken anakyo ni Chloe. Adtoy ti resulta ti DNA a mangpaneknek nga anakmi ni Ivy. Negative met ti resulta ken ni Chloe. Makalibakka kadi pay? Ay, awan ammomi dita. Tapno ammom, Mia, impudno ni Amira amin kaniak. Ta ti ipagarupna, ket nasayaatkayo ken ni Ivy. Ngem saan met gayam, ta nakakaasi iti pampamay-anyo. Kunana no naanuskayo kenkuana. Ngem saan, ta rangranggasanyo ti anakko. Ania? Kua? Ammom a saanmo nga anak ni Ivy. Isu a rinangrangasam. Idinto ta impaaymi ken ni Chloe nga anakyo ti amin a kayatna. No agdarum ni Ivy, makulongkayo a dua. Saan koma a, saannakami nga ipabalud. Pangaasiyo. Nagdakeska, Mia. Nakadakdakeska! Isu a manipud ita, diak kayaten a makita ti panagruprupam! Diak kayat ti pumanaw ditoy balay, Mama, Papa. Uray saandak nga anak, ditoyak latta. Ania ti makunam, Cristel? Ikarik, Mama. Agbalbaliwakon. Ikarik. Mama, Papa, patganyon ni Chloe. Inkarina met nga agbalbaliwen. Nakakaasi laeng iti sidong da Nanang ken Tatang no makipagnaed kadakuada idiay. Ngem, Ivy, anak. Mama, ikarik. Agadalak a naimbag. Ivy, sorry iti kinadakes ti ugalik kenka. Ngem ikarik, saanen a maulit. Mama, ibilangdak latta koma nga anak. No kasta, agyadka ditoy balay, Chloe. Ngem laglagipem a ti inkarim nga agbalbaliwka. Wen, Papa. Ta nga ikiddaw ni Ivy nga agnaedka latta ditoy balay, Chloe. Patganmi dayta. Ngem iti kanito nga agsubli ti dakes nga aramid ken ugalim, ladingitek, ngem pumanawkan ditoy balay. Makipagnaedkan iti pudno a dadakkelmo. Wen, Papa. Agbalbaliwakon. Ditan, gagayyem, ti naggibusan ti makalawas a serietayo a napauluan, Dakes a Tarigagay. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero Nalica. Ken iti met direksion ni Virgie Pecley. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.